생기는 상이잖아요, 그죠? 그러니까 저희가 최초 노래하는 사람이 제일 예뻐. 제일 예뻐요? 노란 사람 제일 예뻐요? 얘도 예쁘고 얘도 예뻐. 난 둘 다 예뻐. 예뻐요. 살짝 더 에어컨 켜요. 더워. 아직도 그 공연의 열기가. 파라벤이 노래가 있나요? 야 이거 안 들어갔네. Thank you. Oh yeah. 가만히 있으라고요? 알겠어요. We don't like children's music. No, no, no. What music are you into? I like this. It's very grown up. Take it off now, girl. Just take it off. I'm a master, baby. Take it off now, girl. Just take it off. I can't help it, like I'm setting the lights down, baby. Tell me, can I know why? It's a trophy like a band mine all day, everywhere. 모든 게 너에게 닿기 위함인 girl. 내 곁에 답인 girl. 너 찾기 위해 노래. I'm not sick. Do I look like sick? I'm perfect. I'm healthy. 나는 건강합니다. 아무것도 안 했어. 오케이. 우리 아미 여러분들한테 지정 잘 참고 있어요. 지금 춤 한번 춰야 돼 지금 빨리. 춤 한번 춰야 된다니까요. 부끄러웠다. 나는 그가. Wow. And you videos are so nice. Yeah, so thank. Okay, you can speak English. But why so English? My first Concert, no concert. festival. Yeah, it's like Lupe and Kanye's festival. Awesome. Yeah. Real? Billboard! Amazing. Amazing. 네, it was. coconut. Yeah. That's to go, yeah? Yeah, to go. Okay. Anything else? No.
뭐 지민이 나봐. 겁나 무겁다. 아까도 집에서 봤으니까. 그래. 야 지민이 노래 한번 시싱 한번 불러주세요. 상남자. 형 때문에 상남자가 될 수가 없어요. 왜 지금 상남자인데? 형이 아니야. 저는 지민이가 너무 좋아요. 저 싫어요. 왜 이렇게 얘가 귀여울까요? 문 들어오는 거랑 좋았어 친구 가자고. 무슨 말이 필요하겠어? 바로 가자. 그래. 하나 달래. 애기야. 이제를 어디 내보내겠어. 그러니까 지민이 이런 거 하고. 저희가 월드 한류 스타상을 받았어요. I love you. I love you. I love you. Love you. I love you. I love you. You gave up. I love you. I love you. I love you가 제일 I love you. I love you. Remember, We love you. we love Yeah. I wanted to say I love you. I love you so much from the bottom of my heart. Could you stand at me? I see beauty in your eyes. But you're not company.